tengah pulau Jawa, terhampar sebuah kota yang tenang namun penuh jiwa. Kota yang hidup dengan budaya, bernafas dengan tradisi, dan berbicara lewat seni. Inilah kota Solo, atau yang dikenal juga dengan nama Surakarta Hadiningrat. Sebuah kota yang tidak hanya menyimpan sejarah panjang, tetapi juga menjadi saksi perjalanan peradaban Jawa. Setiap jalan di Solo, setiap tembok kuno, dan setiap irama gamelan yang terdengar di kejauhan, menyimpan kisah tentang masa lalu dan tentang siapa kita hari ini. Kisah Solo dimulai pada abad ke-18, tepatnya tahun 1745 Masehi, ketika Sri Susuhunan Pakubuwono II memindahkan pusat pemerintahan dari Kartasura ke sebuah tempat baru yang lebih damai. Tempat itu diberi nama Surakarta Hadiningrat. Perpindahan ini bukan tanpa alasan. Kerusuhan besar di Kartasura telah menghancurkan keraton lama. Maka, dibangunlah keraton baru di tepi Sungai Bengawan Solo, sungai legendaris yang mengalir sepanjang sejarah tanah Jawa. Keraton inilah yang kemudian menjadi pusat budaya, pusat pemerintahan, dan sumber kebijaksanaan bagi rakyat di sekitarnya. Dari sinilah peradaban Solo lahir. Dan dari sinilah pula jati diri orang Jawa tumbuh. Solo bukan hanya sekadar kota. Ia adalah kehidupan itu sendiri. Di sini setiap hari dimulai dengan sapaan lembut, dengan bahasa yang halus, dan senyum yang tulus dari warganya. Masyarakat Solo dikenal dengan unggah-ungguh, yaitu tata krama dan kesopanan yang begitu tinggi nilainya. Dalam berbicara, mereka lembut. Dalam bertindak, mereka santun. Dalam hidup, mereka penuh hormat. Dan itu bukan dibuat-buat, melainkan sudah mendarah daging sejak ratusan tahun yang lalu. Di setiap kampung, tradisi masih dijaga. Mulai dari kenduri, midodareni, siraman, hingga sekaten, yang setiap tahun memeriahkan kota dengan nuansa spiritual dan budaya yang mendalam. Bagi masyarakat Solo, hidup bukan sekadar mencari rezeki. Hidup adalah menjaga harmoni antara manusia, alam, dan Sang Pencipta. Di jantung kota Solo, berdiri megah Keraton Surakarta Hadiningrat. Sebuah istana yang menjadi lambang kejayaan dan kebijaksanaan Jawa. Dari luar, keraton tampak seperti bangunan tua biasa. Namun ketika melangkah masuk, seolah kita menembus waktu. Suasana di dalam keraton tenang dan penuh wibawa. Terdapat pendapa agung, tempat upacara adat dan pertemuan raja. Ada pula sasana sewaka, Sri Manganti, hingga kamandungan, yang masing-masing memiliki makna dan fungsi tersendiri. Disinilah para abdi dalam, dengan pakaian adat dan bahasa krama Inggil, mengabdikan hidup mereka untuk menjaga kelestarian budaya. Keraton bukan hanya bangunan, ia adalah penjaga warisan. Ia adalah roh yang membuat Solo tetap bernapas dalam nilai-nilai kejawen. Dari tanah Solo lahir berbagai bentuk kesenian adiluhung, mulai dari tari serimpi, wayang wong, karawitan, hingga batik klasik Solo yang terkenal halus dan anggun. Gamelan menjadi suara jiwa kota ini. Setiap dentingnya seperti berbicara tentang ketenangan, kesabaran, dan keseimbangan hidup. Sementara batik menjadi bahasa visual yang menyimpan filosofi kehidupan. Motif Parangkusumo, Sido Mukti, hingga Truntum bukan sekadar gambar di kain. Mereka adalah doa yang dijahit dengan tangan dan keikhlasan. Di pasar-pasar tradisional seperti Pasar Klewer, warna dan motif batik berpadu seperti lautan budaya. Semua bercerita tentang keindahan yang sederhana, namun tak pernah lekang oleh waktu. Jika berbicara tentang Solo, tak lengkap tanpa membahas kulinernya. Dari nasi liwet, dengan santan gurih dan suwiran ayam yang lembut, hingga tengkleng yang menggoda dengan kuah rempahnya. Ada pula serabi notosuman, kue lembut yang aromanya menggoda setiap pengunjung. Di sudut-sudut kota, warung kecil berdiri sederhana namun ramai pembeli. Bukan karena mewah, tapi karena cita rasa dan keramahan yang menghidupkan setiap suapan. Makan di Solo bukan sekadar mengisi perut,
melainkan pertemuan antara rasa, kenangan, dan kehangatan hati. Kini Solo telah berubah. Gedung-gedung baru bermunculan. Teknologi mengalir masuk ke setiap sudut kota. Namun, di tengah kemajuan itu, nilai-nilai lama tetap dijaga. Anak muda Solo tetap belajar menari, mendalami karawitan, dan menjaga bahasa halus yang menjadi jati diri mereka. Solo modern bukan berarti Solo kehilangan arah. Justru ia menjadi contoh bagaimana kemajuan dan tradisi bisa berjalan berdampingan. Solo bukan sekadar kota di peta. Ia adalah perasaan. Ia adalah harmoni yang hidup dalam setiap senyum warganya. Ketika kita melangkah di jalannya yang tenang, mendengar gamelan di kejauhan, atau mencium aroma nasi liwet di pagi hari, kita akan tahu bahwa Solo bukan hanya tempat, tapi cara hidup. Kota ini mengajarkan bahwa kebahagiaan bisa lahir dari kesederhanaan, dan keindahan sejati tidak selalu harus bersuara keras. Inilah Solo, kota dengan jiwa yang lembut namun abadi.